Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík januwari 2025, War News TV r torfóttun añí Hecem Rahman. Hóbor surhi. ARSA RSO forók soluk sára lori zaibar kucíc Mog bagillói. RSO r intarviu BBC Burmese Media. Arakan Army r membar ókkolor hóirani WhatsApp video call. Hóboror kúlasa. Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya Solidarity Organization, RSO, honó forók soluk sára zalem bagillói lori zaibar kucíc. Yiántun guzori giyé dé zobanar mazé ARSA RSO dhoilla bodhoilla obuzábuzi óileyo ehón solodde thaim ibár mazé ehón bekkún solukor sáte, ettefakor sáte milizuli zalem Mog bagi ókkollói lori zaibar becá-becí kucíc gorér bóli Rohingyar sinta goré ekzone sáf sáf boyan diyé. Yiántun becá-becí zalem Mog bagi ókkollói lori zaibar becá-becí kucíc ókkol gorár mazé asé. Zibá Rohingyar atiyar dóijjé rai Rohingya Salvation Army, ARSA yó Mog bagillói lagatar larái gorí zar bóli ARSA r saidottún video post or mazé boyan diyé. Héndilla aró Rohingyar atiyar dóijjé rai Arakan Rohingya Army, ARA, hítara yó zasé Mog bagillói lori zaibar becá-becí mozbutor mazé foóñsor bóli ARA r hotá hoiyá ejazot asé dé héntu ezzone sáf sáf boyan diyé. Aró Rohingyar atiyar dóijjé dé dhair bútore Rohingya Solidarity Organization, RSO yó becá-becí mozbutor mazé foóñsi zalem bagillói lori zadde yiáno daházar. RSO r hotá hoiyá ejazot asé dé híbaye boyan diyé. Ze honó Rohingyar atiyar dóijjé dhai ókkol forók soluk sára ettefakor sáte milizuli tákibar kucíc dani ar maa boinoré zulúm goijjé dé zalem terrorist ókkolói lori zaibar mozbut kucícor mazé foóñiccé bóli Rohingyar sinta goré ókkole hoiyé. Aró ARSA RSO kemor mazé bocóbas goilleyó bekkúne milizuli bocóbas gorón becá-becí zorurot óiye bóli Rohingya koume dawa gorér. Rohingya koume kemor mazé zedún Rohingyar atiyar dóijjé dé dhai ókkol asé, hín bekkún ettefakor sáte milizuli honó fitna sára ezzonor muk ezzone sai faro fón gorí milizuli tákon becá-becí zorurot bóli Rohingya koume dawa gorér. Ehónor thaimor mazé kemor mazé honó fozzat noódde yiáno Rohingya koume becá-becí kúci zahír ókkol gorér. Aró muúmor zindigir mazé muúntun honókkán ói nuaibóu dé kemor mazé honó ARSA, RSO, ARA, dhoilla dhoilla guruf forók nogorí bekkún ek dhuar baáñc, bekkún ek awaz, bekkún ek rokto, bekkún ek wotónor manúic ek dhuar baáñc hoói bekkúnottún milizuli tákon becá-becí zorurot óiye bóli fura Rohingya iyut nojuwanor dani murubbi ókkole dawa gorér. Goille haliya Rohingya Solidarity Organization or hotá hoiyá ejazot asé dé spokesperson U Ko Ko Lin e Burmese media mazé intarviu ókkol diyé, ze Burmese media ba niki Bormar mediar bútore bodda media. Híbaye goille haliya RSO r hotá hoiyá ejazot asé dé spokesperson U Ko Ko Lin ottún becá-becí hotá ókkol héndilla question ókkol goijjé. Aró Burmese mediaye question ókkol héndilla dhoilla bodhoilla Mondhúr góthona, héndilla guzori giyé dé góthona ókkol zasé Burmese mediaye RSO ttún sual juab goijjé. Híbar mazé U Ko Ko Lin e Burmese mediare becá-becí cúndoror sáte becá-becí boyan ókkol diyé dé yiáno dahá giyé. Burmese media híbaye aró 5 Agostor mazé becá-becí Mog bagiye drone loi hámla gorí Rohingya koum ókkolóre kotole am goijjé dé hínor babote yó question ókkol goijjé. U Ko Ko Linge híinoreyó zasé sáf gorí boyan ókkol diyé. Aró dhoilla bodhoilla themma Haindafara themma mazé ARSA RSOr membar asé hoiyóre zasé Mog bagiye statementor mazé boyan ókkol diyé. Híinor babote zasé RSO spokespersonottún Burmese midiyaye sual goijjé. Híinor babote U Ko Ko Linge sáf sáf boyan diyé, ére honó añára Rohingyar atiyar dóijje dé dhoái honó RSOr membar nái, bekkún Mog bagiye banauthi goré farar sibiliyan maincóre dóri loi zai membar hoi, RSOr membar hoi, Rohingyar atiyar dóijje dé Islamic terrorist group hoiyóre zasé Mog bagiye dawa goríye misá boyan diyé dé bóli Burmese midiyare U Ko Ko Linge sáf sáf boyan diyé. Arakan Armyr kessú membar ókkol endilla Bangladecór mazé bocobac gorédde Bangladecór nationality ói dhoilla bodhoilla Rohingya nojuwan ókkolóre video banadde, hítararé Mog bagir uldha hotá hoódde, yíanolla bóli dhoilla bodhoilla WhatsAppot zai zai dhok ókkol, humki ókkol dedde dahá zar. Yíanottún hoddin age kessú Bangladecór mazé bocobac goródde héndilla Rangamati, Khagrasuri, Bandorbon, Naikanchuri, héçe kessú Rakhine somajor bútore kessú Arakan Armyre support goródde dhoilla bodhoilla hora maincór dhai ókkolé video call mari mari Arakan Armyr birudde hotáre stop goríbolla Rohingya koumoré Mondu Busidongor mazé Arakan Armye zulum gorédde awaz iínoré stop goríbolla bóli tará zasé video call ókkol mari dhoilla bodhoilla humki ókkol dedde dahá zar. E Mog bagir membar iínor dhok iín Rohingya koume honó ottór mazé forba nogoríbo. Hár thaim mazé social media mazé Mog terrorist ókkolóre Rohingya koumoré kotole am gorédde, genocide gorédde híin duniyar muúntu awaz, hókkor awaz di tulát tákibo bóli Rohingya nojuwan ókkolor torfóttun sáf sáf boyan diyé. Aziyar hóbor lekdór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.